Awe na Hilton tin e prome STEMx Youth Summit, un seminario organisa pa hobennan di 14 pa 18 aña, riba e tereno di STEM, ciencia, tecnologia, ingenieria y matematica. Un sala completamente yen, evento ta sold out ya caba di algun dia pasa, y e prome orador cu ta Gillian Oduber. A hiba palabra na forma hopi, hopi interesante, treciendo su experiencia padilanti di su estudio den area aki nan. Ojalá cu esaki ta inspira e hobennan pa nan tambe sigui direccion aki. So, un cos nos sa, well, loke nos no sa ta con e trabou di futuro tambe ta. Nos sa cu awor cu nan ya caba mitar di nos muchanan cu ta bay scol, tambe traha den trabounan cu no ta existi awe, kiermen nos no sa eigenlijk exactamente con prepara nan p'e. Loke si nos sa ta cu STEM ta e caminda pa bay pa futuro. Kiermen mas nos prepara nos hobennan riba tereno aki, mas miho prepara nan ta tambe pa sigui y tuma encargonan cu tambe bin den futuro. Mi kier gradici Futura cu a organisa esaki hunto cu CETA y gobierno di Aruba, cu a haci esaki posibel, pasobra ta asina cu nan ta envolve nos muchanan. No tin hopi seminario asina pa muchanan entre 14 y 18 aña. Aki nan por bin, nan ta scucha un orador sumamente inspirativo y despues den diferente workshop cu nan mes por try out y wak kico pa nan ta nan area di mas interes. Mi ta asina contento di ta aki nan awe, di mira e animo cu tin pa e tema aki nan, esey ta loke nos kier. Prepara nos hobennan pa tur loke ta spera nan pa futuro.